thiab niam txhua niam uas tas lub nick ho ni online lawm, lub ho ni ua niam phib lawm, uas tas yog lub ho ni online lub xov haib mais no, niam phib koj thaib mas paub ni. Tias los yog rab lauj dag dag, rab lub xov li yog rab lauj dag. Yog lauj tus hu tsis kam kam teb os, tej rab li yog lauj no lawm. Yog xov dag dag kuv kuj paub tas, yog tias yog lauj cas tsis kam teb li. Tias lauj, lauj li xab xab muab koj cov eev rau lawv ua tias, vij tsis hab kuv muab tau li. Niam txhua dag dag li kuv muab coj tau lawv ua tham los nrog nws pom li. Es txham na nkawd twb sib tso na, yog nqhis nqhis nqaij ni koj yuav ntxham zoo tsab ne, kuv thaib koj noj nqaij. Koj ua li kuv hais no mas, los noj nqaij na. Hais li kuv yuav koj no yom. Tab tom nqhis nqaij wb yuav wb mam noj wb cov nqaij puas. Yog tiag lauj. Leej noob ho koj ces yog mos thoj dub na. Txhob muab kuv tu. Ntsis ua no rov qab tuaj kuv rov no. Niam qos mos ib na, niam mos, kab rab hluas nkauj mos na, ib cov pob li. Tus mos, nus Vam Choj, mos Vam Choj li, tus yog no los mas hais zoo tsis paub ces tau hu mos Vam Choj. Es Koob Seej tus txiv twb yog Vam Choj li ces kuv mos Vam Choj. Tau los nrog ne, Vam Choj nkawd twb kwv tij ne. Ntsuj me Vam Choj, ntsuj me hais tus txiv na. Vam Choj, tus Vam Choj tau txiv niam ntawd nws mus teb ntxa tias koj yuav ntaus Yeeb Kuam li mas koj yuav ntaus tus saud. Ua li hais li ces yuav poj niam tiag tiag lawm nab. Hais txog koj li yuav poj niam los kuv coob meej koj lub neej kom zoo lab tus lwm tus li txhob mus suav. Qeb koj dag tias tsis kuv hais tias tag kis nkawd tuaj liab teb ntxa thab plaub kuv txub kuv ua li nej tsam lawm. Koj pab hais kom nws txhob txhob ua ua tij nyav tuaj lawm txub tej luam no thiab. Koj me yam los los nws cas dag neeg luaj tej.